Pesawat gagal lepas landas dari sebuah pantai di Martin Base yang terletak 70 km di bagian utara Auckland, Selandia Baru. Masalah pada mesin memaksa pilot yang bernama Dennis Horn mendaratkan pesawatnya di sebuah pantai di Martin Base, Auckland. Setelah memperbaiki mesin yang bermasalah, Dennis Horn berusaha menerbangkan kembali pesawatnya. Namun akibat dihantam ombak, pesawat gagal lepas landas dan justru terbalik. Saat kejadian, ratusan orang tengah berada di pantai. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.